Hej, tikilluarit, Miss Dalager sorlermi pinerpoq. Immaqa kisianni takusinnaavara sorlermi inersoq eqqaamannginnakku nungunnikuusakka sumut ilisarnerlugit. Nungunnikuusakka aajukku katersortarpakka, pinnersaatit qaqutigoorujussuaq nunguttarakku, taava kisianni allat kaaveruusaartuaannarput siariuaannakkakka, tassuuna takutikkusuttarakku sorliit uanga iluarinerikka ilissinnut, sorliit nuannersimapput, sorliit pikkunaassimapput, sorliit pisiareqqissanngilakka, sorliit pisiareqqissavakka, soorlu. Taamaattoq takoreernikuusimagukku nalussanngilaq qanoq videokka sanasarnerikka. Aallaqqaammut nungussimasara e.l.f.-iminngaanneersoq Makeup Remover Cleansing Cloth, 20 imaqarput, 18 gange 18 centimeteriullutik. Masattorujussuummata iluartorujussuupput. Kisianni uanga misigisimavunga pisiareqqikkusunnagit isinni uuliartaa ataruusaartarami, isinni atugassiatut allaqqanngikkaluarpoq, taava kisianni uanga isinnut atorsinnaanngippata taava atorusunnginnakku imaanngitsoq, pinnersaatikka piiaraangakkit taannaana kisimi atortarakku, taava ima Cliniqueminngaanneersoq atoqqaartuaannarpara, taannalu atoreeraangakku soorlu imaattumik servietsimik tamaat naggammik imaattoraangakku isikka ilanngukkusuttarakku. Taamaammat arlalinnik peqarpunga suli, børstit nungukkukkit immaqa piseqqissanngilanga iluarinerugakkit allat atortakkakka. Taava una sivitsujaarsuarmik tassaniitsinnikuuara, ukiumut nuannarinerpaasani ilannguttussaariarakku, Urban Decayminngaanneersoq De-Slick una extra large sivitsujaarsuarmik nungunniarsarivara, iluarisorujussuuara, ajornanngippat Danmarkiliaqqikkuma pisiareqqissuara, iluartorujorujorujussuugami, orsupalittunik sualummik orsupalinnera imannak sivisuumik anillatsinneq ajormagu atortuaannaraluarpara, taamaammat maqaasisorujussuuara nungunnikuugakku. Taavalu sprayertarnera aamma iluartorujussuulluni mistiusarami imannak stråliunngitsoq. Nungunnikuusakka imannak ataasiakkaarlugit tigusaqattaaginnarpakka, taava uninut tarnut, naluara takorusuttarnerisi, tamakku Niveaminngaanneersoq atortarpara una Antiperspirant Invisible for Black and White, taanna iluarisorujussuuara, tungujortumik simeqarpoq una atornikuusara. Taavalu sungaartumik qaqortut atorsimagaanni soorlu sungaartumik nuutsitsineq ajoriarmat iluarisorujussuuara. Taava quliutini una nungunnikuuara Paul Mitchell Original Awapuhi Shampoo, una travel size-iuvoq, misilittarniarlugit travel size akikilleriarmatigit pisiarinikuugakkit. Qanoq innersoq takusinnaaniassagakku, sorliillu nuannarissagakkit arlaat pisiareqqikkusussinnaassagakku. Una normaaliuvoq uannut, pisiareqqissanngilara immaqa, allat nuannarisorujussuuakka, nungunnikuusannik ataaseq aamma ilaavoq, marluk quliutit iluarisorujussuuakka Paul Mitchelliminngaanneersoq, unaanngitsoq, una originali, taama nuannarinerpaajutiginngilara. Tipeqarpama. Tipeqarnersoq naluara, ima tea tree oilertarakkit, ima uanga qaqortualoqartarama qaqortualussuakka peerniassagamigit tea tree oilisunnippoq, taamaammat naluara tipeqarsimanersoq, atunnginnerani dråberpaalunnik kuisisarama qaqortualukka peerniassammata. Utoqqatserpunga uunga saattaarama, kanunga ilisaqattaarakkit. Taava aamma aajuna iluarisara Paul Mitchell Extra Body Daily Shampoo, tunguusanik allannertaqarpoq. Iluartorujussuuvoq, misigisimasarpunga nujakka pullannerusartut nalinginnaasumik, quliut nalinginnaasut atorsimagaangata taamarsuaq pullanneq ajorpoq, uanga nujakka ilinganeqanngivikkamik imaaginnaavikkamik tunngasorujorujorujussuusarami, taava una atoraangakku misigisimasarpunga pullaqqanerusartoq, taamaammat una pigiuaannassuara massakkut travel size tullia, aamma nungunnialerpara, iluarisorujussuuara. Travel size nungukkukku aamma immaqa iluitsoq pisiarissuara iluartorujussuugami. Taava Matasimi aamma Luxus Shampoo, una qangali angutaatiga tunisikkami gavekortimi, taava iluaneerallutik tipigissaateerannguit, quliuteerannguit, assigiinngitsut misilitassat. Uninngatiinnarmagu immaqa ukiut marlunngulermagu uninngatillugu misilinniaannarlugu misilippara. Iluanaarpara Matasiminngaanneersoq iluamik misilittarnikuunnginnakku una misigisimavunga atini tulluarisorujussuugaa una Luxus shampoo extra skånsomimik ateqarpoq, kuultiusaallutik kollagenertaqarlutik. Iluanaarpara piseriareqqissinnaassagaluarpara immaqa naluara, Paul Mitchelliminngaanneersoq immaqami paarlakaajaassinnaassavara soqutigisinnaavara pisiareqqinnissaanut. Head and Shoulders Dry Scalp imaattoq atortarpara, aamma tea tree oilertarpara una suli misigisimagama tamaaviisa peerneq ajoraat kisianni iluarisorujorujussuuara misigisimagama, toqqissisimatinnerusara, Paul Mitchelliminngaanneersoq massakkut atuinnaavikkakku malugisimavara qaqortualunneqqajaasorujussuusut taamaammat uku nalinginnaasumik atugarissavakka taava Paul Mitchelliminngaanneersoq pisariaqaleraangat atortarlugit taamaammat piseqqissavara Paul Mitchelliminngaanneersoq nungulaariarlugu. Taava qimeriaasat naammassinikuusakka arlaliupput, Kissiminngaanneersut nuannarisorujussuuakka, uku Eau Naturale 02 imatut isikkoqarput. Iluarisorujussuuakka liimitaa peeqqaariarlugu, puua tamaat sinneri tamaasa ingissavakka kisianni takutikkusullugit uku. Takutittarnikuunnginnakku qimeriaasat sorliit atornikuusimanerlugit taamaammat soqutiginartorujussuuvoq uannut massakkut qanoq atuitiginerlunga qimeriaasanik. Qimeriaasat atoqqeqattaartarpakka arlaleriarlugit immaqa qulit ilaanni angusinnaasarpakka iluamik paarilluarsimariaraangakkit. Taava ukua pikkunaanngilaarpakka Paparazzi 02 imatut isikkoqarput. Taakkua pisiareqqissanngilakka misigisimagama, qimeriaasartai naligiippallaartai ikkukkaanni equtallakkaangamik, malunnartaramik soorlu imaallutik, qanormaa naleqqatigiinnatik taamaammat uannut tulluanngillat immaqa isikkaa tulluarisinnaavaa naluara kisianni taakkua uanga nuannarinerpaajunnginnakka pisiareqqinnianngilakka. Taava qimeriaasanik aamma atornerpaasama tulliit Eau Naturale 01 uku naannerulaarput 02-niit sanilliullugit taavalu ulluinnarsiutigalugu iluartorujussuupput massakkut uku mascarataqarput, piiarnikuunngilakka. Misigisimagama qimeriaasartai sumut tamaanga sammivallaalersut taamaammat nutaanik pitaaqqittariaqalerpunga, backuppeqannginnama 01-inik pisiniaqqittariaqassuunga. Taava pikkunaalaanngisakka, aappaa sumut pinerpoq tammarsimagakku aamma atoqqissinnaanngilakka ajoraluartumik. Ukua allatut pooqaraluarami taava kisianni iluatungaani aamma imannak pooqarput. Style 114 Black. Dimpleless lashes, handmade, natural look eyelashes. Liimitaqarpunngooq, liimitaqarpaluupput. Naluara soorlu peersimannginnerlugu. Aa, liimitaa tatiginarpallaannginnami imatut pooqarpoq liimitaa. Kisianni taakku pisiareqqinnianngilakka misigisimagama qituppallaartut uannut. Taavalu qimeriartai ikippallaartut aamma uannut. Imaassinnaasoq illit kusanartorujummik qimeriaqartai kisianni immaqalaannguaq ersarinninngulaarusukkukkit taakku immaqa piukkunnartorujussuupput taavalu marlukkaarlutik. Akisunerulaannguatsiarput, eqqaamanngilara akii qangali pisiarigakkit. Taamaammat uku pisiareqqissanngilakka. Kigutissaat, kigutinut qaqorsaat atortorujussuara Pepsodent White Now, una Triple Power Gold imatut pooqarpoq. Taava kigutit qaqorpasinninngortittarpai optiskimi imaanngitsoq qaqorninngortivikkai ilumoortumik taava kisianni ukua qalipaatilerujussuarmik pigment tungujortut, qaqortut qaqorninngorpasittaramikkit taamaammat iluarisorujussuuakka uku. Nalinginnaasumik qaqornartumik peqarnersoq naluara kisianni iluarisorujussuuakka suli atugaraara. Taava primer, Fix and Perfect Pro 02, taanna eqqartungaatsiartarakku taanna eqqaaqqikkallassanngilara. Imaassinnaasoq primeri massakkut atugara pikkunaanngissagukkit taanna uterfigeqqissuara iluartorujussuugami. Taava Too Faced Shadow Insurance, Una atornikuuara ukiut pingasut, ELF-iminngaanneersut saniatigut atortaqattaarnikuugakkit, ELF-iminngaanneersut immaqa pingasut sisamaanngikkunik tallimaanngikkunik nungunnikuuakka, taava kisianni una ilimagaara nungussimasinnaasaraluarlugu, taava kisianni ukiut pingasunnguleriarama isimmalu eqqaaneeriarama ersigilerlugu massakkut ingikkallarpara, pitaareqqinnianngilara maani pisiareriaannaannginnami. Taava ELF-iminngaanneersoq Wet Gloss Lash and Brow Clear Mascara, imatut isikkoqarpoq. Iluarisorujussuuakka, ingerlaannaq nunguppara. Piseqqikkusussinnaavunga qallunnut, uanga iluarisorujussuara, tupaallappunga nungussinnaagakkit taamaattut. Uffalu uanga nalinginnaasumik taamarsuaq eqqarsartaatsinnik taamarsuaq makkua atunngikkaluarlugit, kisianni qallukka inaalilaarlugit iluarisoortorujussuara una atorlugu. Taava Chaneliminngaanneersoq Inimitable Mascara, una waterproofiuvoq, qernertaq atortuaannarpara, iluarisorujussuuakka, paarlakaajaateruusaarnerani imaassinnaavoq pisiareqqikkiga, kisianni massakkut Lancômeminngaanneersut atugarigakkit, naluara una qaqugu uterfigeqqissanerlugu. Taava ukua atorsimavakka imatut isikkullit, makeup removeriupput, 25 imaattutaqarput taavalu 19 gange 16 centimeteriullutik. Imatut masattorsuunngimmata soqutigivallaanngilakka. Taava kisianni Pure, taakkua Brugsenimi 20 koruuninik nassaarinaveersaarput, taamaammat ukununnga imaassinnaavoq uteqattaaqqilaartunga suli Pure tammavissappata, taakkua ukua taava pisiareqqittuaannassuakka. ELF-iminngaanneersut poortat marluk aamma aajuku. Taavalu aamma Änglamarkip baby wipes. Imaattut taakku iluarisorujussuuakka, serviettitai ninngunerugami allanik allat atortakkanni, taavalu tilbudiulaartuaannarami, tilbudiunerani pisiarisarlugit, suli pisiareqqittuaannassuakka aamma taakku. Gina Tricot Beauty Nails, una base coatia iluarisorujorujussuuara, una 10 milliliteriuvoq, immaqa ukiut marluk nungunniarsarivara, suli peqalaaraluarpoq, kisianni atoruminaasseriarmat massakkut inginnialerpara, kisianni imannak panilinngikkaluarpoq, aajuna, qanormaa sukkalaartorujussuarmik nuuttarpoq. Iluarisorujussuuara, Danmarkiliaqqikkuma eqqarsarpunga pingasukkaarlugit unaannaq pisiariniarlugu, qalipaatilli iluamik atortorsuunnginnakku, kisianni una iluaraara assorujuk. Una ilanngussorinikuugaluarpara, immaqa inginngitsoorsimavara mikisuarinnguugut, Sigmaminngaanneersoq una sampleriuvoq, qallunnut qalipaat Scarlettit, taannalu ukiut qassissaat atulernerpara, una nungunniarsaripiloornikuuara, naamik mikisuarinnguugaluarpoq, kiisami una aatsaat nunguttoq. Tassa taakkuugallarput nungunnikuusakka, naluara qaqugu nungunnikuusakka eqqartoqqissanerlugit. Nunguttakkakka ilaanni sukkasoorujummik soorlu makeup wipet assigiinngitsorpassuillu. Tupaallappunga una ilaanngimmat suli imaqalaalaarami, tamatigut una ilaajuaannaraluarami. Kisianni soqutigigukkit nuannarigukkit illillu uteqattaakkatit pisiareqqittakkatit aamma uani siunnersuutigisinnaavatit, immaqaliaat uffa misilinnikuunngikkikka, immaqaliaat inuunera allanngortinniarit. Ajunngitsunnguuniarisi, takoqqissuugut, qujanaq isiginnaaravit. Bye. Kiisami ingissinnaanngorpakka. Bye. Una pinnersarnera Facebookimi aatsaannguaq ikkukkakku. Immiussorujoreernerma kingorna massakkut nuannarineqartorujoorpasippoq, 65 synes godt om-it, kommentarit arfinillit. Allaffigitissimarungagooq, suli postboksera alakkannginnakku, allaffigitikulaarneq ajorama kisianni alakkapallallugu allaffigitissimarunga, imaalli allaffigissuakkit. Bye.